Jotono khulumkha ani channel o, hwnkhe tamungno norok ani channel o tak phano subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi, ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai, omo rijakha Tripura Public Service Commission ni bwkhaktwi, hwnkhe norok video no paithak jora tei naitongdi kaham khe saimanna bagwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaino, o official notification o tamo rijakha. Hwnkhe omo khe official notification, o notification rijakha TPSC Agartala ni bwkhaktwi. Obo notification rijakha 15 September 2022 o. Hwnkhe o jaga o number of reference number rok tongo, norok nai naidi. Hwnkhe obo post twlangjaknai, hwnkhe Tripura Combined Competitive Examination for Recruitment Miscellaneous Post ni bagwi obo twlangjaknai. Hwnkhe norok video no paithak jora tei naitongdi kaham khe saimanna bagwi o je notification o post ongkhormani education qualification bwswk nang tei oro rijak tongo jotono pay scale bwswk manai per month o tei senior ST rokni khorok bwswk tong. O jaga o name of the post tongo, department, pay scale tongo, education qualification tei category tongo ST, oro senior ST rok pajon o jaga o apply khlai mannai, kainwi hwnkhe bwrwi rokni bagwi reserve post tongo. Pasta ni bisingo kainwi hwnkhe bwrwi rokni bagwi reserve post. Oro Inspector, Small Savings, Group Insurance and Institutional Finance, o jaga o pay scale rijak tongo 5700 ni simi 24,000 jora tei grade pay tongo 4200. Hwnkhe o jaga o education qualification khai to bachelor degree se university recognized university ni bachelor degree khlaijak hwnkhe apply khlai mano. Haiphano preference rwjaknai je degree khlaijak commerce tei arts nawi porio economics tei statistics o najak rok apply khlai mano. Hwnkhe total post oro 11 ta, senior ST rokni bagwi pasta, bwrwi rokni bagwi duita reserve post tongo. Hwnkhe norok education qualification, norok bachelor degree paijak hwnkhe norok apply khlai mano. Tei preference rwjaknai oro je je commerce nai porijak rok tei arts with economics and statistics. Hwnkhe o jaga o norok application main exam ni bagwi norok apply khlai mano. Jephuru norok online application khlaio, aphuru norok sequence mention khlaina nanglak hinwi saka, norok qualify wngkha hwnkhe main exam ni bagwi aphuru sequence preference rwjaknai hinwi saka. Other terms and condition rok to swlaijak glak, hwnkhe borokni official website no thangwi norok visit khlai naidi. Ang ani description o bo borokni official website no ri rwano, norok thangwi naidi, hwnkhe norok apply khlaina muchung kha hwnkhe to apply khlaidi. Obo official website bo ri rwnai tei apply khlaijaknai link bo ri rwnai ang. O jaga o bachelor degree paijak, hwnkhe oro Inspector, Small Savings, Group Insurance and Institutional Finance o twlangjaknai. Obo ST rokni bagwi pasta tongo tei kainwi post, pasta ni bisingo kainwi post hwnkhe bwrwi rokni bagwi reserve khlaijak. Hwnkhe je je candidate interested tongnai, apply khlaina muchung tongnai rok tomungno norok apply khlaidi, khlaina muchung kha hwnkhe. Tei ani WhatsApp group bo description o ang ri rwano, norok aro add wngna muchung kha add wngdi, teibo kwtal kwtal job advertisement ni bagwi. Hwnkhe je je candidate interested tongnai apply khlai nadi, hwnkhe tini ni bagwi amswk nung situng, jotono no hambai.